Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. A ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca ram mi ci kɔn a mayor rɛy wec kä Juba kiɛ kuäär mi ci kɔn ruec rɛy wec kä Juba ca jɛ yiɛn ɛ ni ti kueckɛ nɛy ti jäl kɛ mɛc kä jäl kɛ thurbil, mi thilɛ number kiɛ kuɛn mi ca gɔ̱a̱r jɔwdɛ. Kɛ ɣöö dee kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔn tin yian kɛ jɛ i̱ kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ ji̱ ruacdan banɛ liŋ kɛɛl kä Nuer Online TV. Di jiök ɛn ɣöö ŋot kän kɔn ɣöö rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn dan ɛn pay kɛ bi rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn cia thɛny cia jɛ nɛn ɔ. Wut mi ci kɔn a mayor kiɛ kuäär rɛy wec kä Juba ca yiɛn ɛ ni ti kueckɛ, ɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Kalisto. Kalisto jɛn ɛ wa ɛ kuäär mi ci kɔn ruec rɛy wec kä Juba, ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kap kɛ jɛ, kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kiɛ jɛn tëënɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kap kɛ jɛ kiɛ yian kɛ jɛ. Nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscribe kä Nuer Online TV. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ, ca lat inɛnɛ. Ca lat in ɣöö ca wut mi ci kɔn a kuäär kiɛ mayor rɛy wec kä Juba ca jɛ yiɛn ɛ ni ti jäl kɛ mɛc, ti tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ kɛ ka̱a̱k ni dëëcni kɛn jäl kɛn kɛ thurbil kä cukɛ Kalisto kɛp kä cu kɛn ɛ duäc kä naŋ kɛn ɛ rɛy thurbil. Wa jäl kɛn kɛ Land Cruiser mi thilɛ plate number kiɛ thilɛ kuɛn mi ti jɔɔdɛ mi dee kul ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ɛn nɛy ti kɔn ɛn yian kɛ wut ɛ cɔali Kalisto ɛn ɣöö i̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Ci ciɛ mani, Kalisto jɛ lat ɛn ɣöö thiec kɛn kumɛ min te rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ luäk kɛ go̱r wut kɛn ɛmɛ. Dee Kalisto dee jɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn ci kɛn gua̱a̱thdan ca jɛ naŋ thi̱n, ca jɛ kui̱c ɛ kɛn. Kɛn i̱ Kalisto jɛn ɛ kuäär mi ŋa̱c kɛ nɛy diaal rɛy wec kä Juba kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn gua̱a̱thdɛ dee jɛ go̱r kiɛ dee jɛ ŋa̱c kɛ mindan ɛn ci naŋ. Ci Kalisto jɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee rɔ ruac kɛ gua̱a̱thdan ɛn ka̱p jɛ thi̱n. Duŋni ɣöö ka̱n liŋ kɛn in kɔn tin la dini tɔ̱tɔ̱ tin jäl kɛ mɛc kiɛ tin kɔn in cor in rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ruac kɛ Kalisto. Kalisto kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn a mayor, ca guic ɛn ɣöö mi la riɛk ɔ dee jɛ ŋa̱c ɛ kumɛ, duŋni ɣöö thil mi ci kumɛ jɛ lat. Ci ciɛ mani kɛ puɔ̱nydiɛn kɛn nɛy ɛ ti ci kɛn lat ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bik ruac kɛ police ɛn dan te rɛy wec kä, ci kɛn ɛ gua̱r piny kɛ mindan ɛn dee wut ɛmɛ dee jɛ bath. Ci kɛn case mɔ kiɛ mindan ci ɣɔt ɛ dui̱r ci kɛn ɛ gua̱r rɛy kumɛ kä. Ɛ nyɔk bä ci kɛn ruac kɛ ramdan la former Central Equatoria Governor, General Agustino Jadalla, ci kɛn ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ Kalisto. Ci kɛn nyɔk ruac bä kɛ religious leader kiɛ ni ti kɔn tin la kua̱r luaak Kuɔth, ci kɛ Bishop Santo, ci kɛn ruac kɛ jɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn yian kɛ Kalisto. Ci kɛn wä kä police bä, ci kɛ ruac kɛ jɛ ŋotdɛ kuac kɛ gua̱a̱thdan ɛn tëë thi̱n. Go̱rkɛ jɛ family dɛ kiɛ ciɛ mani ni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱pdan ɛn yian kɛ wut ɛmɛ dee jɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ ni lat ɛn ɣöö yian kɛ wut ɛmɛ kɛ duer ɛmɛ kiɛ tëë mi cɛ dui̱r. Kɛn ni kɔn in ca guic ɛn ɣöö yiɛn Kalisto ɛ wa dee ka ji̱ ni kɔn in cɔal kɛ national security kiɛ nath in kɔn tin la tin cia jäl kɛ bieyni dëëcni kiɛ ka̱a̱k in la kɛn jäl kɛ civilian clothes kiɛ bieyni nɛn kɔn ti la ji̱ da̱a̱ wi̱c. A jɛn guic kɛ mɔni. Duŋni ɣöö go̱r ciɛ mani jɛn ɣöö dee kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi yian kɛ wut ɛmɛ. Ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn lat kɛn ciɛ mani Kalisto kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn yian kɛ raandiɛn. Ce̱tkɛ ciekdɛ jɛn ci ruac ɛmɛ ciɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn lat bäni. Ci kɛn ruac bä kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ National Security Service. Kɛn ji̱ National Security Service tin kɔn guic kɛn wä kɛn yiɛn Kalisto. Ci kɛn wä kui̱ny nɛy ɛ cɛ tekɛ nɛy kɛn ɛ yiɛn wut cɔali Kalisto. Mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n wä kuac kɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n wut ɛmɛ, kɛ ji̱ National Security ci kɛn lar wä kui̱c kɛnɛ National Security Service. Kɛn cɛ tekɛ rɛy gua̱a̱thdan nɛy na yiɛn thi̱n, kä cɛ tekɛ police station bä kiɛ gua̱a̱thdan la nɛy diaal la ka yiɛn kɛ thi̱n. Lo̱ kuac kɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n wut ɛmɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä yian kɛn jɛ kiɛ wä na dhɔrɛ nɛy ti jäl kɛ thurbiɛli. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ca lat ɛ ciekdɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ci riɛk dan lɛ rɔɔd ci kɛn ŋa̱c. Kä riɛk ɛmɔ tukɔ rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca guic. Guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö nɛnɛ. Dɔ̱ŋ da̱a̱ kui̱ land grabbing kiɛ nɛy tin kɔn tin mac kɛ muɔ̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ji̱ Equatoria cɛ kɛ jiök nɛnɛ. Ɛ jɛn ni ɛ muɔ̱nkun ɛ kä ca mac. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn guic kɛ mɔn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ kɛp ɛ ni ti kɔn tin la nɛy tin go̱r kɛ muɔ̱n kiɛ ka̱n kɛ muɔ̱n kä na. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ruac jɛn ɣöö ca muɔ̱n na thiakä dee mac jiökɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ka kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Jɛn cɛ na jiök ɛn ɣöö gɔaa ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, lo̱ dee na wä kä kɔɔt kiɛ dee na wä kä mɛn la ja̱ lar ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in mac kɛ muɔ̱n nath kɛ generally, ɛn ruac ɛmɔ diɛw kɛ jɛn ɣöö ca jɛ lo̱k kä jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn a kuäär, jɛn ɛmɔni. Duundɛ ɣöö ji̱n National Security Service kɛn cɛ tekɛ nɛy kä police ni ɛn ɣöö ci kɛn lat ɣöö ci Kalisto cɛ tekɛ kä bä. Ɛn Kalisto kuäär tini ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca kɛ thiec kä kuac kɛ gua̱a̱dɛ. Kalisto jɛn ca woc ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛnɔ. Mëë ca jɛ woc mëë woc kɛ jɛ ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ, ci na cikɛ protest kä social media, ca campaign mi di̱i̱t ca jɛ lat kä ɣöö dee go̱r ɛn ɣöö jɛn dee jɛ luɔc jɔk duundɛ ɣöö kɛn kumɛ jɛn nhɔk ɛn ɛmɔ. Jɛn dan ci rɔ lat kä wut cuali former Juba Mayor Kalisto, duɔ̱ɔ̱p dan ca yiɛn kɛ jɛ kä kuac kɛ ram dan yiɛn. Jɛ lɛ dan iliŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal, bye bye.